Gwae ni, hil eiddil addaf, fordwy'r had, fyred yr haf. Rho Duw, gwir mae di hiraf, rhag ei ddarfod, dyfod haf. A llednais wybr eu hybraf, a llawen hael a'i lliw'n haf, ac awyr erwyr araf, a'r byd yn hyfryd yn haf. Mae'n gymaint o dreni, mae dim ond cragen sy ar ôl o'r abaty hardd hwn, ond mae jyst yn ddigon i ni allu dychmygu shwt adeilad hardd o'dd e. A dychmygu Dafydd ap Gwilym yn dod yma i addoli, ag ella i ga'l lle i aros ar un o'i deithiau caru enwog o. Ie, falle, ond sa ti'n meddwl bod e'n od bod rhywbeth mor galed a charreg o'r cyfnod wedi diflannu, a bod pethe mor feddal â geirie wedi aros? Dafydd ap Gwilym, mae'n sicr taw hwn yw bardd enwoca Cymru, ac mae'n debyg taw fe o'dd bardd mwya Ewrop yn 'i ddydd. Ond pwy o'dd e'n gywir? Ma'r ffeithie am 'i fywyd e'n brin. 'Dyn ni ddim, er enghraifft, yn siŵr ble gas ei gladdu. Ma' rhai yn credu taw fan hyn yn Hale Llyche mae fedd e, ac mae eraill o'r farn 'i fod e'n gorwedd yn abaty Ystrad Fflur. Ond ta beth am hynny, 'yn ni yn gwbod taw un o Ddyfed o'dd e, a bod teulu fam e'n dod o Ogledd Sir Benfro, De Ceredigion. Ac ma' bron pawb yn gytûn, mai ym Mro Gynin, heb fod ymhell o Aberystwyth, y cas ei eni. Mi allwn ni fod yn weddol siŵr mai yn y lle yma tua 700 mlynedd yn ôl y ganed Dafydd ap Gwilym. Mae'r rhan fwya yn derbyn mai dyma adfeilion cartre'r bardd, ac mi o'dd y lle ar ei draed tan ryw ganrif yn ôl, a tŷ Dafydd o'n nhw'n galw'r lle. Rhyw filltir neu ddwy i fyny'r dyffryn o fan ei eni, fe ddown ni ar draws llefydd sy'n cael eu henwi yn ei gywydd Taith i Garu. Llefydd fel Eleirch neu Elerch, rhyw filltir i'r cyfeiriad yna, a Bwlch Meibion Dafydd, sef yr union groesffordd yma. Ac mae'r llefydd i gyd dal i'w gweld heddiw. Mae Dafydd ap Gwilym yn symbol clir a chryf iawn um, o Gymreictod. Fel y mae Owain Glyndŵr mewn ffordd i'r byd gwleidyddol, os mynnwch chi, mae Dafydd ap Gwilym i'r byd llenyddol. Mae'n cynrychioli rhywbeth llawer iawn mwy na fo'i hun. Mae'n dipyn o foi. Fel y gallwn ni ddychmygu, roedd ache Dafydd ap Gwilym yn llawn beirdd, a rheini'n hanu o ardal Nanhyfer yng ngogledd Sir Benfro. Sdim dwywaith na fydde Dafydd wedi bod yn gyfarwydd â'u henwe nhw i gyd, enwe fel Gwilym ap Gwrwared ap Cyhelyn Fardd ap Gwynfardd Dyfed. Ond, yn ogystal â bod yn feirdd, roedden nhw hefyd yn uchelwyr, a rhai ohonyn nhw yn cydweithio gyda gwŷr y brenin, pobl oedd wedi ymsefydlu yn yr ardal ar ôl llofruddiaeth Llywelyn ein Llyw Olaf, Beth rhyw hanner can mlynedd cyn dyddie Dafydd. Heb fod ymhell iawn o'n anhyfer, mae Castell Newydd Emlyn, ac i'r fan hon y daeth y Dafydd ap Gwilym ifanc i fwrw'i brentisiaeth gyda'i wncwl, Llywelyn ap Gwilym. Roedd e'n gwnstabl yn y castell, ac mae'n ddigon posib mai gyda fe y dysgodd Dafydd ap Gwilym damed o Ladin a hanes yr ache, A dysgu barddoni hefyd. Fydde hynny wedyn yn esbonio sut roedd Dafydd mor gyfarwydd â llenyddiaeth dramor, confensiynau llenyddiaeth Ffrangeg, er enghraifft. Bydde, mwy na thebyg, fydde ei deulu wedi medru Ffrangeg ers cenedlaethau, a bydde fe wedi etifeddu hyn, efallai trwy ei ewythr. Ar y cyfan, oedd beirdd y cyfnod yn gorfod ennill eu bywoliaeth drwy sgwennu cerddi yn clodfori uchelwyr. Ond, oedd Dafydd ap Gwilym ei hun yn uchelwr, ac felly, oedd o'n rhydd i sgwennu am be bynnag oedd o'n ei ddymuno. Yn un o'i gerddi o, mae o'n sôn am y lle yma, ac yn sôn am y rhaeadr yn mynd dros yr union gerrig yma, fel rhywle lle beirw Teifi. Ac mae Teifi'n dal i ferwi heddiw. Mae o'n mwynhau bywyd hyd yn oed yn ei gerddi dwys. Mae o yn arddangos rhyw agwedd gadarnhaol. Mae o'n gweld y cyfan yn bositif. Mae hyd yn oed y saint a gwên ar i'w hwynebau yng ngwaith Dafydd ap Gwilym. A, a, a dwi'n parchu'r asbri 'na sydd yn rhedeg drwy ei waith. Mi ges i gyfle i chwarae rhan Dafydd ap Gwilym yn un o gynyrchiadau cynnar Cwmni Theatr Cymru, Pan Ddêl Mai. Mi gaethon ni lot o hwyl, ac wrth gwrs mi roedd o'n tynnu allan yr hiwmor a'r hwyl ac agwedd Dafydd ap Gwilym tuag at fywyd. Yn lle bod tu fewn yn farddoni mewn hen gell yn llawn llwch, y tu fas sy'n denu Dafydd ap Gwilym. Gwell yw ystafell os tif, medde fe. Hynny yw, ble mae'r coed a'r blode'n tyfu yw'r fan iddo fe. Ac un o'r cerddi sy'n dangos ei gariad at fyd natur yw Mis Mai a Mis Tachwedd, lle mae e'n clodfori mis Mai am roi cyfle iddo gael mynd i gwrdd â'i gariadon. Hawdd amor glwysgor glasgoed, fis Mai haf, canys mae hoed, Cadarn farchog, serchog, sâl, Cadwynwyrdd, feistr, coed anial. Cyfaill cariad a gadar, Cof y serchogion a'u câr. A chof fydd forfudd feirferch, A chyffro 7 nawtro serch. Ond wedyn mae'n lladd ar fis Tachwedd am fod yn fis dig du a gerydd i bawb garu. A bair tristlaw a byrddydd, a gwynt i ysbeilio gwydd, a llesgedd, breuoledd, braw, a lleisglog, a chenllysglaw, a ganog llanw a ganwyd, ac mewn naint llifeiriaint llwyd, a dwyn sôn mewn afonydd, a llidio a duo dydd, ac awyr drymled ledoer, a'i lliw yn gorchuddio'r lloer. Del iddo rhyw addo rhwydd, deuddrwg am i'w wladeiddrwydd. Mae'n dymuno dwbwl y drwg i fis Tachwedd am fod mor anfoesgar. A falle nad 'yn ni'n gyfarwydd â'r holl eirie sy'n y gerdd erbyn heddi, ond mae'n ddigon plaen, taw dyn yr haf, dim dyn y gaeaf, yw Dafydd ap Gwilym. Mae'n amlwg bod Dafydd wedi mynd ati i ymdrin â byd natur yn ei, yn ei farddoniaeth. Mae ei gerddi yn llawn disgrifiadau manwl a, a, a byw iawn o olygfeydd yn, yn, yn y, y coedwigoedd, yn enwedig er enghraifft yn y gwanwyn a popeth yn tyfu o'r newydd, a wedyn creaduriaid. Mae'n yn aml yn darlunio adar fel beirdd yn canu. Oedd e'n amlwg yn ymuniaethu â nhw. Yr wylan deg ar lanw dioer unlliw a geiri neu wenlloer, dilwch yw dy degwch di, darn fel haul, dyrnfol heli. Geiriau'r gerdd enwog i Rwylan, ac mae'n debyg taw yn y cerddi y down ni nabod y bardd ore. Wrth ddarllen drwy'r cerddi, 'dan ni dod i wybod ychydig am gymeriad y bardd. Ond mae angen chwilio drwy'r cliwia fel ditectif. Mae o rywsut yn cuddio mwy ohono fo'i hun nag y mae o'n ei ddatgelu. Bob tro mae rhywun yn dod ar draws i farddoniaeth o, mae rhywun yn cael ei daro, nid yn unig gan amrywiaeth i destunau fo, um, a, a cryfder i, i gynganeddio, ond i ysbryd o. Mae'n credu bod bywyd yno i'w fyw i'r eithaf, mae byd natur i'w glodfori a'i fwynhau i'r eithaf, a mae merched hardd i'w caru i'r eithaf. Ond o ran digwyddiadau mawr i fywyd o, mae yna un trist iawn. Tua 1346, llofruddiwyd Iwncwl Llywelyn gan filwyr y Normaniaid, nhw oedd yn rheoli ardal Castell Newydd Emlyn erbyn hyn, ac mae'r tristwch yn amlwg yn y farnad iddo. Gŵr oedd Lywelyn, gwir ganu, pridd cyn rhoi pridd i'w ddeutu. Ac mae'n ddigon posib mai ar ôl y galaru hwn y symudodd Dafydd ap Gwilym ymhell o Ddyfed at lys uchelwr arall, gŵr o'r enw Ifor Hael yng Ngwern y Clepa. Ti'n meddwl bod yr holl bobl 'na sy'n teithio ar hyd yr M4 rhwng Caerdydd a Chasnewydd yn gwybod 'u bod nhw'n mynd heibio o fewn tafliad carreg i Lys Ifor Hael? Ie, ac yn meddwl am Dafydd ap Gwilym yn dod i gysylltiad â'r trwbadwriaid o Provence yn Ffrainc a'r holl ddylanwade eryll achos o'dd y lle 'ma'n grand ac yn bwysig. Ie, ond cofia, mae o 'di bod yn adfail ers amser hir, achos ma' 200 mlynedd ers i Ieuan Brydydd Hir sgwennu 'i gerdd enwog am y lle. Drain ag ysgall mall a'i medd, mi iery lle fu mawredd. A dyma fo, Llys Ifor Hael. Yn yr adfeilion yma, roedd bardd o flaen ei amser, bardd mentrus. Oedd o'n defnyddio geiriau Ffrangeg a Saesneg yn ôl y gofyn. Cod ar mur am coat armour, fleur de lis i odli efo mis, ac oedd o'n sôn am y darn arian newydd, y florin. A wrth gwrs fe fydde Morgannwg yn ardal fydde'n agored iawn i ddylanwade o'r tu allan, y Normaniaid wedi sefydlu yna ers amser maith, a mae'n bosib fod Dafydd wedi dod yn fwy ymwybodol hyd yn oed nag oedd e o'r, o'r cychwyn o lenyddiaeth gwledydd eraill trwy i gyswllt ag Ifor Hael ym Morgannwg. Dyn y geiriau cyfoes oedd Dafydd. Ac er fod y cerddi yn dangos i fod o'n gyfarwydd â llenyddiaeth a ieithoedd eraill, mi oeddan nhw hefyd yn gwbl Gymreig i naws. Mae gen i gopi yn fan hyn o eiriadur Cymraeg Lladin a gyhoeddwyd 1632 gan John Davies Mallwyd. A mwy neu lai bob tudalen mae yna enghreifftiau o eiriau sy'n digwydd am y tro cyntaf yng ngwaith Dafydd a mae'n dyfynnu llinell o waith Dafydd i ddangos enghraifft o'r gair. Ni 'di hen arfer a meddwl am Dafydd ap Gwilym fel carwr rhamantus. Ond tybed faint o bishyn o'dd e mewn gwirionedd? Achos dim ond un disgrifiad sy gyda ni ohono fe, a hwnna gan ŵr o'r enw David Johns o'r flwyddyn 1572. Gwelais hen wraig, a welsai un arall, a fysai'n ymddiddan â Dafydd ap Gwilym. Hirfain oedd e, a gwallt llaes melingrych oedd iddo, a hwnnw yn llawn caeau a modrwyau arian. Felly, o'dd e 'di gweld rywun, o'dd wedi gweld rywun arall, o'dd wedi gweld Dafydd ap Gwilym. A honno'n 'i ga'l e yn ddyn tal tene a gwallt hir melyn. Faint o goel allwn ni roi ar y disgrifiad, dwi ddim yn gwybod, ond mae'n ddarlun eitha trawiadol o'r bardd. Mae'r ddelwedd ohono fel bardd rhamantus wedi cryfhau dros y canrifoedd oherwydd yr holl gerddi serch sgrifennodd e. Un o'r merched oedd wedi mynd â'i fryd e oedd Morfudd. Ond roedd 'na broblem. Roedd hi'n briod â rhywun arall. Y fun o eithin fynydd, fenai teg, ni fyn oed dydd, feinion eiliau fwyn olwg, fanwallt aur, fy annwyll dwg, fy ngwynfyd rhag trymfryd tranc, fy nuwies addwyn ieuanc, fy nrych, llewych mewn lliwair, fy rhan yw, fy rhiain aur, fy swllt dan fynwes elltydd, Fy serch ar hon fwyfwy sydd. Ni fynnwn innau f'annwyl fyw oni chawn fi'n wych hwyl. Am hynny, darfu mhoeni, morfudd fwyn, marw fydda fi. Ond dim bardd a'i fryd ar un ferch yn unig o'dd Dafydd ap Gwilym. Yn ogystal â Morfudd, roedd e hefyd wedi ffansïo un o'r enw Dyddgu. Roedd hon yn fwy bonheddig, ac roedd Dafydd wedi dwlu amdani. Gwynach yw nag eira gwanwyn, Gweddw wyf o serch y ferch fwyn. A dyna fe ar ei ore, yn achwyn 'to, a dweud y bydd e'n siŵr o farw os na chaiff ei ffordd 'i hunan. Ond wedwn i fod 'i dafod yn 'i foch, achos 'na beth sy'n neud Dafydd ap Gwilym yn wahanol i bron bob bardd arall yn 'i gyfnod. Do'dd e ddim yn un am gymeryd 'i hunan ormod o ddifri. Un delwedd ohono ei hun, oedd e'n hoff ohono fe, oedd, oedd y ffŵl. Uh, uh, ryw cymeriad braidd fel Charlie Chaplin, mae'r gymhariaeth yna wedi, wedi cael ei wneud cyn hyn, bod e'n debyg i Charlie Chaplin yn yr ystyr bod pethau trychinebus yn digwydd i fe o hyd, bod e, bod e byth yn llwyddo yn ei amcanion, yn enwedig gyda merched, er enghraifft, uh, ore hynny siŵr o fod yw'r gerdd trafferth mewn tafarn. Ffansio'r ferch 'ma, prynu bwyd iddi, prynu gwin da iddi, dweud y geiriau hud 'ma wrthi, penderfynu dwi'n mynd i gael hon heno. Pawb yn mynd i'r gwely, fo'n codi ac yn cicio pob padell a pob dodrefnyn yn creu'r pandemoniwm 'ma. Cefais pan soniais yna gwymp dig, nid oedd gampau da. Trewais fy nhalcen wrth ben y bwrdd, lle roedd gawg y rhawg yn rhydd a llafar badell efydd. Syrthio'r bwrdd, dragwr drefn, a'r ddeudresl a'r holl ddodrefn. Dyfod, bu chwedl edifar i fyny, Cymru a'm car. Lle'r oedd Gerllaw miroedd mawr drisais mewn gwely drewsawr. yn trafferth am eu triffac, hicyn, sincyn a siac, y tri Sais drewllyd 'ma yn codi, ac oedd o'n cael hwyl am ben y Saeson. Ac ar ôl iddyn nhw fethu dod o hyd iddo fo, mae o'n sleifio nôl i'w wely, i lyfu glwyfa, wedi methu cyrraedd gwely i gariad, ac i ofyn i Dduw am faddeuant. Gweddïais, nid gwedd eofn, dan gêl, megis dyn ag ofn, ac o nerth gweddi gerth gu, ac o ras y gwir Iesu, dihengais i, da wng saint, i Dduw'r archaf faddeuaint. Mae mwy nag un delwedd, mwy nag un cymeriad yn ei waith e. A oedd e'n ddyn duwiol neu beidio? Mae'n aml yn awgrymu fod Duw yn bendithio i garwriaethau, ond eto i gyd, mae'n amlwg yn pechu hefyd, felly mae'n mae anodd gwybod. A dyna rheswm arall pam mae'n apelio, yr ansicrwydd yma. Mae rhywun yn gallu, bod pob un yn gallu dewis a dethol y Dafydd ap Gwilym sydd yn, rhywsut yn apelio atyn nhw. Ond dyw hi ddim yn rhialtwch i gyd yn ei gerddi. Mae gan Dafydd ap Gwilym gywydd, ar ffurf sgwrs, rhyngddo fe a'r brawd Llwyd, rhyw fynach o bosib, oedd yn dweud y bydde'n well i'r bardd adrodd padere a gweddïe na chanu cerddi i ferched yn ddi-ddiwedd. Mae Dafydd yn anghytuno wrth gwrs, ac yn ateb yr hen frawd nôl a dweud nid yw Duw mor greulon ag y dywaid hen ddynion, gan ychwanegu mai yn ei farn e, merch yw'r peth harddaf yn y nefoedd, ar wahân i Dduw. Ac yng nghanol holl brydferthwch natur a serch, mae Dafydd yn ymwybodol iawn o ddiwedd bywyd. Mae o'n ofni mai rhywbeth dros dro ydy pleserau'r byd hwn. Gwae ni, hil eiddil addaf, fordwy'r had, fyred yr haf. Mae'n sylweddoli fod yr haf yn fyr ac y bydd y gaeaf yn dod yn fuan iawn. Does 'na neb yn siŵr be oedd achos marwolaeth Dafydd ap Gwilym. Ond mae rhai meddwl mai marw o'r pla du nath o. Ac er nad 'dan ni'n gwybod yn union lle mae'r cawr o fardd yma yn gorwedd, mae nifer yn credu mai yma yn Ystrad Fflur, o dan yr ywen brudd, mae Dafydd bêr ei gywydd. Oes, mae yna rhyw ddirgelwch ynglyn â Dafydd ap Gwilym, ac mae hynny'n rhan o'r myth, mae'n rhan o'r ddelwedd, ac mae'n rhoi digon o le i ni, efallai, i adeiladu yr arwr mawr 'ma. Mae'n llenwi'r bwlch mawr 'na rhwng Llywelyn yn Llyw Olaf ac Owain Glyndŵr, ac mae o efo ni o hyd mewn ffordd yn ei waith, ac yn ei waith mae o yn anfarwol.